Police Report. Impasigurado ti Hepe ti Sarat Municipal Police Station, Police Captain Ashley Kleiner Kayorin, ti Ornos, Linak Kental na itinaso ang ili, iti umay a summer season. Imbatad ti Hepe, ano pa awan unay tagpasyarpa iti ilida, ket nakasagana, ket naka-alerto ti PNP ket ti Tourism Office, ngag serbi para iti daytoy a season. Iti kwatatan ket manarimaan ti coordination tay iti LGU. Regarding kadagitoy umumay nga turista dito'y area tayo. Basta metten ken ni tourism tayo dito'y ili nga Sarat ket awan pay met dagitay dagsaan nga umumay dito'y aside kada ito'y umay da pinaka celebrar iti 14th Binacol Festival ket awan pa iti naka-schedule nga tagitay local tourist or national tourist nga umay ditoy ket TPNP ket agtali na edlat ta daytay mandato na nga mangipaay iti public safety and security anyaman nga banag ket tatta awamet pa dagitay related incidents tayo regarding kadagitay umay nga tourist ditoy ket daytay sumbak tatta ket kanayon timet nga naka-ready dita just in case nga adon to dagitay bakasyonista nga pumasyar dito kastamet dagitay agawid dito yung lugar tayo ket nakasagana iti PNP in coordination pa ilayan nga dagiti mangidadaulo dito yung ilitay nga Sarat. In gunam-gunam na nga dadagiti addang ti LGU Sarat iti pangida ulo ni Mayor Ralph Conrad Medrano a programa tap nagbalin na natalged dagiti turista kabayatan na nagpalagip ti Hepe kadagiti motorista nga agusar ti protective gears nagbanmaneho tap nagbalin a natalged ken adayo iti perwisyo wenno pandakatay. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak IFM.